Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus beribadah. Persiapkan diri 5 menit sebelum ibadah dimulai. Ajak anggota keluarga untuk beribadah bersama. Berpakaianlah rapi dan sopan. Persiapkan Alkitab, Bibel, buku nyanyian, dan tata ibadah. Set mode hening selama beribadah. Fokuskan pikiran untuk beribadah. Ikuti semua rangkaian ibadah sampai selesai dengan hikmat. Selamat beribadah, Tuhan Yesus memberkati. Jangan lupa like and subscribe HKBP Rawamangun. Horas madihita saluhutna amang inang, selamat hari Minggu. Adorak setapuka par minggu ta di bagasan menagutun, martang yang nahoho mahita di bagasan rohat tabi. Amin. Tapuji matuhata dohot edde nomor 10 sada ayat sada rodi tulu sahat tulu.
hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amin. Edeho kamu ma di Jehova edenai baru, ay nunga di pabahin ibana akahalongangan, nunga di pabotohot Jehova hatuauna, nunga di papatar ibana hati gorana di adopan ya kasih pelebegu, nunga di tupahi tangan siamunna nabadia di ibana. Haleluya. Yang mahita, ale Tuhan debata para sirohana sumurung, didok hatamdo, ikon manau kami jalamate rap dohot Tuhan Yesus Kristus, asarap hami dohot ibana Tuhan sangapon, say parohai mahami, asa udru kami tulomo ni roham, jalahot hami marhapot seaon nature, asa toktong makirim di haheheon dohot tihe sangapon sogot, sihle hononmu tu akan porsea diho. Amin. Patik di minggu tasadaryon ima nadienet sian pesalmen 100 ayat sada rodi 5 tangion hamuma. Edesian si David, puji majahoba ale todiku, jalan asarohaku di bagasan mamuji goarna nabadiai. Puji majahoba ale todiku, jala unang tung halupahon dengan nibasana sudena. Ibana domanesa dosam sudena, ibana pamalum akasahitmu sudena, ibana paluahon ngulum sian hamagoan, ibana martupal hotuho dengan basa dohot asini roha, ibana pamahap roham marhite-hite dengan basa, asamulak posoho songon pidong raja wali. Rap mangidogogo mahita mangulahon nambar tu patik nai. Ale Tuhan debata, saya para gugoi mahami, mangulahon nahombar tu patikmi. Amin. Tuhan Yesus
topoti madusat tadi juluni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungu dohami di jolo martangiak tuho. Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asin roham nagodangido. Saya si marohami dahami sadok bang tsunami. Se sama dosa nami saluhutna. Saya sungguh lima rohanami. Asamu baroha dohot pangalahon nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin. Baga-baga taringotu sahastani dosata. Songonod do pakoholong ini debata di portibion. Ola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hangoluan na sa leleng ni leleng na di ibana. Hasa ngapon man di debata na di kijang. Amin. Epistel di Minggu Tasadarion imana di enetsian Kolose tulu ayat 15 sahatru di 17 di ayat parpudi rapak kita anon majaha tajahama marsikat soring songonon madidok disi holong ni roha do si parangehonon jala dame ni Kristus ima mangaraja di bagasan rohamuna aitu si dohamu dijauh di bagasan sada daging, gabe parroha mauliate mahamu. Gugun mahatani Kristus marnganan di tonga-tonga muna, mardongan sadok hapistaran mahamu, marsiajar, dalam masih paingotan, marhite-hite aka edep pasalmen. Ede puji-pujian, dohot ede pertopion, ede hon hamuma debata di bagasan rohamuna, marroha hamuliate. Rapa kita, jalan asa di laon, manang di hata, manang di pabahenan, saluhut nai marhite-hite guarne Tuhan Yesus, uhut madok mauliate tu debata, marhite-hite ibana. Imasahatna, martua dohalak na tumangihon hatani debata, jalan na upiopsa. Amin.
tidak kon maha porsiotai songon nahina tidak kon idong atas adok di portibion rap mahita mandok. Au porsia di depata Jehovah ido ama paragogo na sohadu dosan na tumo palangi dohotano. Au porsia di Yesus Kristus anak depata Jehovah na sesadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siaton di porbadia andorang sebubuhan ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni silatus na tatarpajol day bana di hopinor silang na tuat tu panuturu dungitano na mangul diari patoluhon na manaik surgo lahun dulut siamun depata Jehovah amanai paragogo na suhatu dosani disimba ibana pamamulak sugut tutanoon manghumila na mangulu dohot na mate au porsia di tondi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatapanla Kristen akan badia dohot dihasani dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu dosugut daging halak naong mate dohot dihangaluan na surasuda. Amin. Pikting di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 7 Mei 2020. Pertanyakan week. Rabu 10 Mei 2020 pukul 10 siawib. Sada week Cipinang dibagas ni keluarga Erwin Effendi Siagian Boru Nababan, Jalan Cipinang Lontar nomor 47 RT 0 Sia 06 Cipinang. 2. Wik Utan Kayu Kayu Manis dibagas ni keluarga M Damanik Boru Manurung, Jalan Pramuka Bakti 2 nomor 15 RT 10 Tolu RW Sia Utan Kayu, Inganan Pertangyangan Lapsito Jalan Pramuka nomor 70 A Utan Kayu Matraman. Tolu Wik Pisangan Gading Raya dibagas ni keluarga Darius Manulang Boru Pandiangan, Jalan Pori Opat RT 005 012 nomor Sada Pisangan Timur. Opat Wik Rawamangusada dibagas ni keluarga Nyonya Hutagalung Boru Tambunan, Jalan Pinang nomor 4 Rawamangun. 5. Wik Kelapa Gading dibagas ni keluarga Nyonya R Sidalahi Boru Siahaan, Jalan Kelapa Hijau Tolu Blok D4 nomor Sada Kelapa Gading. 6. Wik Pulomas Kapung Baru dibagas ni keluarga Nyonya C Simajunta Boru Manalu, Jalan Cemara nomor 2 RT 010 RW 07 Pulomas. Kamis 10 sada Mei 2020 pukul 10 siawib, Wik Balap Sepeda dibagas ni keluarga Nyonya Ginting Boru Panjaitan, Jalan Kayu Jati 5 RT 10 RW 5 Rawamangun. Padidion Nabadia Minggu sadarion 7 Mei 2020 di parminggu pukul 10 wib di Patubado Padidion Nabadia Tudak Danak. Torop nidak danak nama jalo Padidion Nabadia 10 pitu halak, bawa pitu halak, borua 10 halak. Ruas Nataba Minggu sadario tajalo do gabe ruas Nataba ima keluarga Aprijal Manulang, Deborah Melisa Boru Pasaribu, Rap Dohot Sahala Yanakon Nasida, Rosian HKBP Bethesda Resort Dumai, alamat Villa Mas Indah Blok C Tolu nomor Sia RT 12 RW 14 Kelurahan Perwira Bekasi Utara Wik Duren Sawit. Tuhat tama nama masu-masu nasida gabe ruas nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di jolo ni tuhatta. Pertukaran pelayan firman Minggu sadarion 7 Mei 2020 ima pertukaran pelayan firman CHKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Laos tapatuba do papunguhon dana spontanitas lao mangurupi operasional kantor distrik marhite kotak na pinarade di pintu masuk ni Garejatta. Pasca HKBP Distrik Walu Jakarta Senin 8 Mei 2020 pukul 10.30 wib
maringana di sopo marpikir di patuba do ibadah perayaan Paskah se HKBP Distrik Walu Jakarta. Parhala do tiki dohot keluarga asa madohoti ibadah Paskai. Paburhaton situa pensiun. Minggu 10 Mei 2023 pukul 10 WIB patopaun nihuriata do paburhaton situa pensiun. Ima situa Darna Buru Siaturi Sianuik Pisangan Gading Raya ala naung marumur 65 tahun. Sipul parmingguon di Patupado Ramatama di Ruang Timoteus. Aksi donor darah. Minggu 10 Mei 2023 pukul sia WIB maringanan di Ruang Timoteus do Lukas di Patupado aksi donor darah. Akasyarat do tatutuan buima dijaha di Harutas Tikting naung di Paradi Huriata manang di web HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon HKBP Rawamangun. Pesta Gotilon Tahun Profesionalisme dalam Penata Layanan HKBP Rawamangun tahun 2020 tasakapi patu pertama bulan Juni 2020. Panitia Pesta Gotilon Boima dijaha di Hartas Tikting manang di web HKBP Rawamangun. Pelean dohot akka udut ni buah-buah tajahama di Hartas Tikting naung pinaradi ni Huriatta. Di pasu-pasu debatama akka berita masa doh ulaun akka si patu-pata bae sangap di Guarna. Songonima Tikting di Huriatta Minggu Sadarion.
Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, iman na mangaramoti ati-ati dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas marita kamanginang, selamat hari Minggu di hita. Di Manogoton, kabar tu ulaon na pinatu pada distrikta di program pertukaran perjamita gaya buih tarap marminggu di tengah-tengah huriata di HKBP Rawamangunon. Kami tongondong di bandi tikting tai namar goar padita be negosirait inang boru Pasaribu nuang makubasi di HKBP Kebon Jeruk. Bagasalas niroha hita di manugot nyarion rotu bagas jeroon lahu pamuji pasangapot tuhata jalan yang tangi honot tama barita nauli di hita alani salinari dohonon nai matu hita kamanginang horas marita atong tapahibul maruhata tumangi hon hata ni debata nagabe barita nauli di hita menjadi kabar baik di minggu kantate sadarion. Hata ni dibatai di enet sian buku sada kronika bidu saplonom mamuka sian ayat 20 tolu sahar rodi ayat 20 walu. Ujahau madihita atong tapai huti hutma songonon ma didok. Ede homma Jahoba ale sadok tanoon barita hok kamu ma hatuaon na ganu pari. Pajojor hamu ma di tonga-tonga ni halak parbegu hamuliaon nai. Di tonga-tonga ni salu bangso halongangan akka nabinahen nai. Ai natibul do Jahoba jalatama si tutu pujion. Na sokal do ibana mangatasi sude akka debata. Ai aji-ajiat do sude debata ni akka bangsa parbegu. Alai anggo Jahoba naung majadihon akka langit. Hatongamon dohot hamuliaon di jolona. Hagogoon dohot hinauli masa di bagasan habadion nai. Hamu ale akka marga ni akka bangso. Sai lehok kamu ma tu Jahoba. Lehok kamu ma tu Jahoba. Hamuliaon dohot hagogoon. Ido sahat ni turpuki. Amanginang di minggu tasadarion di guari huriata do minggu kantate. Jala oma minggu paupaton dung di bagasan las niroha bolo kita di tahunon mamestahon mulak memperingati kembali habal gaon ni pabahen di bataga betatadda haluoni ima marhite-hite pesta Paskah naung tapestahon. Pesta nau balga di ngulu ni haporsiauta ala marhite-hite haheheon nai saud tajalo haluaon hasesaan sian dosa jala haluaon sian hamatia. Alanido di bagasan minggu-minggu dung tapestahon ari haheheoni dipaingot hita bohado respons ni ngolu ni haporsiauta dung marningot habal gaon na pinatu pada debata. Kadang lupa de pesian ingot ta ni di hari minggu na salpu di minggu jubilate di dokter hita marulupuluk maham. Bersorak-sorailah atas kebesaran Allah yang sudah nyata dalam kehidupan kita, maka kehidupan kita harus dipenuhi dengan sukacita, sorak-sorai. Jalan di minggu sadarion ataridan naima lam patar di bagasa ngeluta pamujion pasangapon debata naung patuduhon habal gaon nai di bagasaki.
Jala dipaingot hita ikon miat doi jala tarida dinguluta ganup tiki, ganup ari. Itu nakine den dipungan ina kami sate, nyanyikanlah nyanyian baru. Molodidok nyanyikan nyanyian baru bagi Tuhan songon minggu tasadarion. Nah dia sian pesalmen siap lonom ayat 112. Wah hita memang boy mang edehon edenai baru ganup ari. Edenai baru na songon dia do neng dohoronna. Tentu kita sudah sering mendengar dari penjelasan para pengkhotbah, bukan mengatakan kita harus mengubah nyanyian setiap hari, nyanyian-nyanyian baru. Tapi roh dan jiwa kita menyanyikan pujian itu setiap hari harus menjadi baru. Puasa. Nah rohku sendiri kita ingot di hatane di bata nah tersurat di buku Adung ate. Nah tersurat di Bidutolu di ayat 22.20 nama dok songonon. Asia sini Jehovah sabing do ubahen soharusun siap hami. Aidang marpat cohotan asini rohanai. Mulak rata doi tahe ganup sogot. Godang matutu habonaromu. Selalu baru setiap hari. Jadi mengapa kita harus mengungkapkan nyanyian pujian kita selalu baru setiap hari? Karena sesungguhnya karya Allah, berkat Allah, penyertaan Allah selalu nyata setiap saat dan setiap hari dalam kehidupan kita. Oh mana perjulu neng pengotonon natu hita kamanginang. Hehe depe dihadiriota. Ganup dungo hita di madogo nai saya tahilala. Saya ibaru do pasu-pasu di bata di bagasan nguluta. Saya hehe dope di bagasa kadiriota. Ganup manogot dina hehe siapa do matabe. Tarokon terima kasih Tuhan berkatmu baru hari ini. Manang sabalikna do. Ganup hehe hita madugut nai siapa do mata. Sai akka paru kilon na adong na tarido. Sai taingot muse di madugut nai. Hola kehe hita. Tahe losong ono de petong hot arion. Maka ketika kita diajak pada hari ini dalam ibadah minggu kantate ini. Supaya selalu mengungkapkan rasa syukur kita atas perbuatan-perbuatan Allah, pabahenan di bata di bagasang nguluton. Ikon mampu makilalahon asir rohani bata ibaru ganup ari di bagasang nguluton. Kalau ini molo mungkin adong gotong na hita naro di parminggu manogoton na ulang tahun di bagasana seminggu nanti. Adong ko na ulang tahun tahe? Ya selamat ulang tahun inang dah. Ulang tahun. Tapi ada enggak yang pernah bilang selamat ulang hari? Adong ko? Ay gabi saya rahul nasa lisa tao do tayo ingot dengan bahasa di bata. Marhite-hite tabani umuri. Apa saya sitong na siani ko dohono ta galupari mo lihat itu tabba sadari nguluku. Mo lihat itu tabba sadari nguluku. Mo lihat itu tabba sajom nguluku. Dada holan iko satahon asataro mo lihat di bata la tabba umurta. Karena dikatakan selalu baru setiap. Jadi holani pejo tambah husar-husar di minggu tasadarion di manogoton. Bui deui makorhon sadap pangatusio ne baru pakanguluhon ne baru di bagasangulu tahun. Gabi margogo hita tok-tok mamuji di bata ganup ari ganup tiki di bagasangulu. Napa duahon dihamuna kamanginang marhititi minggu tasadarion di pasunggul hotu hita. Ahado labana di hita. Molo say tahanguluhon ngolu na mamuji-muji di bata. Hidup yang selalu mengucap syukur dan memuji Allah, menyanyikan nyanyian baru bagi Allah di dalam kehidupan kita ini. Arong matul pakkorhonna nabui hilalot. Halak na say ringgas mamuji di bata, halak na say ringgas madok mauliate di bahasa nguluna, ima halak dalam terlatih
lam somal mamereng akan dumingga di bagasang ulunaon. Semakin terlatih melihat mana yang lebih baik dalam kehidupannya. Aisyah huingok do apalagi di kaum ibu do joton. Ale yang kutu pahau pura ngi bek kamu beate. Ale yang kutu anak komunan nama seulu dari bek kamu. Apalagi ini mau menerima hasil-hasil ujian anak-anak kita di sekolah. Di Jabunai pe seulu do songoni masa. Sia mata pelajaran ni anak konon. Walu putesia sada putenonom si putenonom do gai persoalan terus. Di mana sih belajarnya? Kok ada nilai 6? Seorang kau didok kau lebih anak nom melihat ada walu mata pelajaran sia nilai. Ale tortu si sada na potenonomodo perhatian. Ngolut tau pe jojot tiada songoni amanginang. Sia pulu sia na denggan tajalo di bagasang ngulut tahun. Ali adong masalah na hurang denggan. Saya terfokus do hita mamereng na hurang dengganon. Tahe molo dapetnya si sada-sada 100 siam mak nina. Gak bidang di halasot be di hamulatio be si sia pulu. Makanya jika firman Tuhan hari ini mengajak kita, ya selalulah nyanyikan nyanyian kepada Allah. Marede mahamu dijawab alai sadok tanoon. Mamuji-muji debata. Siani teruru pada hita. Ai baru tahi asabu ya mamuji. Mulai mahita marsiajar saya mamilangi. Dia do nadinggan. Natajalo di bagasang uluton. Asa margugu hita. Lahu mamuji pasangapon debata. Au saya huingot dui. Jala saya jot do hujamita honi. Apalagi dung di parserahanok kita kamanginang. Di minggu pukul onomon. Atar 50% ruas ni huria namar minggorra na seorang di mana basugi DPT. Molo di bereng di KTP na tempat tanggal lahir Porsea nina DP kan? Dan arong gope Rawamangun. Ale yang gua anak kota Pahu Putar molo di bereng KTP na tempat dan tanggal lahir nina sudah ada Rawamangun. Ale yang gua hita di sora 50% minimal huta DP. Ya dosa saya bilang-bilangi akamanginang. Nuain di tahun 2020 toluan. Nungga di sok kita. Ngapi 3 tahun, ngapi 30 tahun kita mian di parserahanon. Di pangaratoanon. Wado saya bilang-bilangi ngolut tahun. Ra. Torop do. Najulu hamu akan natutua nami. Ditiki di parsikolaan, ditiki haposoon. Nungga adong bertekad madokon. Dung tamma tahu usia sekolah SMA manang SMP ikut tu Jakarta doau asa denggan ngulu. Ada yang merencanakan seperti itu. Tapi tidak sedikit juga amang tidak pernah merencanakan dan merancangkan bahwa dia akan pernah datang ke sini. Saya hirana tipal toho. Ape ya ojok-ojok sudah tinggal di Jakarta, sudah berjuang di Jakarta, sudah hidup di Jakarta. Awadong ko piga-piga halak na hujupang akan tua-tua na di Jakarta yang akhirnya memang bertumbuh, berkembang dan bahkan dia menjadi sukses, menjadi saluran berkat. Ketika saya berbincang-bincang dan bertanya, di parsitaho hiad do amang na tua-tua na yang rosu Jakarta daong. Ai boto padita do para julo satu di Jakarta di dia tinggal, yang di Rawamangun, yang di Menteng, di dia do di Pulau Gadung. Ay marhuah na tua-tua di sini di Pulau Gadung, baisi mahasatan na. Soalnya kita dokku di Jakarta. Di sini mau cocok-cocok. Di sini mau namai lah mula tuh taro. Tapi kemudian dia berjuang dan terus berjuang dan terus berjuang. Akhirnya hidupnya semakin lebih baik. Dan banyak orang Batak di Jakarta ini oleh perjuangan hidupnya lah sehingga dia menjadi sukses dan berhasil di Jakarta. Si ani peta bereng di bagasang gelutau namanginang. Datung so margogo hita madok ganup tiki ganup ari mamuji mangedehon debata. Jalan
mangihut, diajari hita, molo mangedehon, mamuji-muji di bata, akan menimbulkan sukacita di hati. Hati yang gembira adalah obat. Sudah hita merindukan asa sehat namang inang? Usia boleh 80 tahun, wajah harusnya 30 tahun ya. Amin. Anggo gajang niumur nian, satuna sahur matua, satuna bukuk tanggurungna, satuna limu-limu ton. Tapi tenaganya harusnya tetaplah seperti umur 20 tahun. Jika kita merindukan itu, biasakan diri untuk selalu memuji-muji. Karena dia akan menimbulkan rasa gembira, sukacita di dalam kehidupan kita. Amin amang inang. Jadi unang be, olah dungo manugut nai, hata naruar sian pamangan na ima. Nguluot tahe. Anggui pe lau mangirput nama hita. Semakin kehilangan semangat, semakin kehilangan sukacita, semakin kehilangan gairah. Harusnya setiap pagi kita bangun mengatakan puji Tuhan, saya masih bangun hari ini. Sehingga akan menimbulkan, melahirkan sukacita, dan sukacita itu akan menimbulkan optimisme dalam kehidupan kita. Jadi mau songon tua-tua tanah dua na di joloon waeng yang setiap hari Minggu mungkin harus datang ke gereja dan sudah menggunakan alat bantu, tapi saya yakin mereka lebih bersukacita dalam kehidupannya. Tidak pagi bangun dan mengatakan terima kasih Tuhan, hari ini kami masih bangun. Dan jika Tuhan masih berkehendak memberikan kehidupan kepada kita, yakinlah hidup itu masih milik kita. Nang pesipata ngaulo dihilala akan tuan saya gumudang sahitna daripada sehatna kan. Ai sipata obat pagi obat dinum kan. Tolu arian pitu musai borngin. Ai ngagumudang sahit tu daripada sehat tu ninna songoni. Ali porsia mahita, jika pun Tuhan mengizinkan hal-hal seperti itu kita hadapi dalam kehidupan kita. Tapi ketika Tuhan masih memberikan kehidupan itu, kita menghargai dan mensyukurinya. Lalu yang berikutnya, sukacita, kemudian pemujian akan menghadirkan iman yang kuat di dalam diri. Aporsion nalam tang. Aporsion nalam tugu. Ubaen ditogihon Raja David pamujioni. Asalam dihanguluh bangsoido. Jalan dibereng hinabalgan di pabahenan di bata. Lam tugu mahaporsion nasida. Lam marsiot manasida. Lau paihut-ihut di bata. Jadang kami marhaporsiao be. Tuaka debata aji-ajian nasumargu. Karena memang salah satu hal yang sering mencuri iman kita kepada Allah adalah persoalan-persoalan kehidupan yang kita hadapi. Ketika ada kesulitan, ketika ada rasa sakit, ketika ada pergumulan, sering itu menggoda kita untuk mencari ilah-ilah lain di dalam kehidupan kita. Adong kona viral di tikipar pudio nate, isu teh guarni, na pakai miyaki, na mangubati. Wah, tadi dari totoni hamu do YouTube berarti terus. Tori foto hamu do warna kan? Nah, bui mangubati, kalau ni dapolin na sehat kan? Ya, kalau dari sisi penyembuhan ya. Tapi jangan sampai mencuri iman kita karena hal seperti. Gabe lipe haporsyauta, gabe ya menjadi melenceng, menjadi percaya kepada hal-hal yang lain dalam kehidupan kita itu. Idola dokon ni turpukotu hita. Ditogihon Raja David bangsoy bang hita asa manok tong mamuji di bata ala patardo hadirion kehadiran di bata di bangsa nguluta ganup hari ganup tiki. Dalam konteks firman ini bahwa penyataan Allah selalu hadir dalam kehidupan umat itu sehingga mereka harus bersukacita bersorak-sorai dan memuji Tuhan adalah karena tabut perjanjian itu hadir di tengah-tengah mereka. Ai dihapersiai bang soido. Hataridaan ni kehadiran di bata di nasida ima. Molomian do poti parpadanani di tonga-tonga nasi.
Pada ketika itu, ketika Daud sudah menjadi raja, lalu dia menetapkan Yerusalem Sion menjadi pusat pemerintahan dan pusat peribadahan, dan dia membangun istananya di sana, dan kemudian dia merencanakan hendak membangun bait Allah di sana. Lalu dia membawa tabut perjanjian itu ke kemah di Yerusalem. Lalu dia merasakan dan umat itu meyakini nunga di tengah-tengah nasida di bata. Dia dung di tengah-tengah nasida di bata di hapursiai. Tentu saya dapotan aka pasu-pasu di bata mana nasida. Alani mamuji di bata mah. Atau ngamang inang saya taedeho ma edene baru di bata. Sian rohan nai baru, sian pemahaman nai baru, sian pengalaman ni hapursiaon nai baru. Jala tapake maakap ede pamujiotai gabe pamujion di bata. Apalagi sonari na gudangan akede, ede honjol mah kadang-kadang nggak dipahami lagi lagunya. Saya pernah mengikuti satu pesta pernikahan amang inang, dungi di dokom masuk uduran ni hula-hula. Ale Roma protokoli mangidohon. Laos baik kamu ma ede mana muda hula-hulai, ede na rap ninna. Anggo mabigi judulnya nata buat kan rap. Apa hadu isinya ide tahe? Pergabus doho itu kan? Jangan tahe. Di dikiaro kepeki rapi ta anggo sadong. Jadi pergabus somido itu. Jadi roh hula-hula na pergabus sudah hula nesudi kan? Jadi kadang-kadang ya kita juga dalam memaknai lagu-lagu ini juga hati-hati. Jangan hanya enaknya didengar, enaknya dinyanyikan, tapi kita sendiri tidak memaknai. Maka nyanyikan nyanyian-nyanyian itu kepada Tuhan ketika kita juga belajar memaknai nyanyian-nyanyian itu. Atau ngamang inang, mulak mahita di bagasan damit di minggu kantati sadarion. Toktong mahita mangedehon edene baru tu di bata ala taboto tahilala jatau kuhon nang pasu-pasu di batape ibarudo ganupari di bagasan ngoluta. Amin. Martangyang mai. Ali Jehovah Tuhan nami. Nungamar saringar hatam nagabe barita naoli di minggu kantate sadarion. Manugu-nugu hami asalam manoktong maka tidakon pamujion nami ala nidingkan di basam dohot asin roham namanoktong di bagasan hadirion. Patardo hajong-jongammu mian di bagasak kami. Imana manggoki hami gabi goklas ni roha hami. Ali Jehovah Tuhan nami pargugoy mahami mangauhon. Hut makanguluh katami. Asa toktong goklas ni roha nami. Lamtang haporasyon nami. Dalam malua hami sian ragam niaka hasusaan do paruki. Ali Tuhan debata pasu-pasu manang saluna ama ina ruas ni huriam naro di tengah-tengah di parmingguan di Manogoton. Dapotan pasu-pasu mana sida saluhutna Tuhan mulak sian tonga-tonga ni parsauranon. Mol tung adong pe aka na pinarukil hon na sida. Nahinol sohon. Nahi nasiol hon na dibuan na sida sadarion. Jala di pasahat tuho marita katangi yang nasi. Tangi maho ali Jehovah. Jala paratete hon masaluhut nai. Alusi maridikina. Asa gok las ni rohan nami. Jala lam gok pamujio kami. Isadok panggulmi to ningul. Natongon di bagasanaka. Parukilon ala ni parsahiton di pamatang nasi. Paluas tatong marpakiri mo Tuhan. Dalam marpos ni roha, mari tiak ka ubat na pinangan na sida, mari tiak ka tindakan-tindakan ni dokter do para medis na jinaro na sida, gabi tangan mui, laho mamasu-masu na sida, mangalok kamalumon, dohot gugon na baru na sida. Mula tunga dong na di bagasan ka arsak, oma na mga puli, asa ditikina, tumibo na sida hehe muse, laho manguluting-ulo na sida di bagasan pos ni. Pasu-pasu ma Tuhan, nangolu nami ari gandup ari. Pasu-pasu aka naniu ni tangan nami. Pasu-pasu aka ulau nang pinasamu di hami. Di dia pe aka ulau ni Tuhan, ajari patau hami. Asa hulahu kami tikos-tikos, denggan-denggan sitong. Dau sian aka ulau najat. Asa sianima, pasu-pasu honomu akan narikot ingulu nami.
atong baliati madiho Tuhan. Dinamulak ni hami anon sian bagas joromon. Ramo timahami dia kepada nami. Pasu-pasu hami nang dia ka ulau nami si pasupaon nami sadarion. Asa tong di bagasan plasniro hami. Palowas hami di minggu nang roon muse. Bongot tu bagas joromon. Lahu mamuji-muji pasanga poko. Jala majalo pasu-pasum di bagasan gulu. Om matangi yang elek-elek nami. Usabaho kami may di bagasan Kristus Yesus Tuhan sihokop kami. Amin.
martangia koma peliata martangiang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mitu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jaramoti, asa hu parasya kami pelianon, pati bulohon harajaor muli tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhai marohanami marhite-hite terdim, asalam huta dahami gudang ni silehon-lehon mitu hami, asalam gir-gir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say pinerbadia magowarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomon ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami sadarion hangluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaur horma damena tutodim. Amin. Horas madita salutna kamanginang na tuan nami ruas ni hurian narotu parmingguan pukul onomon sudah hami nama kobasi minggu sadari pasatu tu hita selamat hari minggu madi hita Tuhan mamasuk hita saminggon sampai jumpa musedi para seorang minggu naneng roon horas madi hita horas.